بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ آج کا ہمارا ٹاپک ہے دا ٹمپیسٹ، سبجیکٹ انگلش، کلاس 9th۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، آج ہم لیسن نمبر 6 دا ٹمپیسٹ کی سمری کا مطالعہ کریں گے۔ یہ جو اس کا آتھر ہے ٹمپیسٹ کا، ولیم شیکسپیئر ہے۔ اوکے، سمری آف دی لیسن۔ Prospero was the Duke of Milan. He spent all his time in the study of magic. So he left the state affairs to the care of his brother Antonio. After some time, Antonio grew greedy for power. He joined the king of Naples and plotted against Prospero. One dark night, Prospero was forced out of his palace. He and his little daughter, Miranda, were put in an old ship. Luckily, the ship floated to a lonely island. Prospero and his little daughter started living on this island. There was a shipwreck named Ariel on this island. Prospero freed him from the heart of a tree, so Ariel became Prospero's servant. He carried out all his orders. 12 years passed in this way. Once Antonio came sailing in a ship near this island. The king of Naples and his son were also with him. The name of the king's son was Ferdinand. Prospero ordered Ariel to raise a storm in the sea. Ariel obeyed his master's command. There was a terrible storm in the sea. The ship was caught in it. Ferdinand jumped into the sea. He swam to the island. The ship drifted to another part of the island. Ariel went near Ferdinand. He sang a sweet song. Ferdinand followed the sweet sound of Ariel's songs. He led Ferdinand to a place where Miranda was sitting. The two fell in love at first sight. Prospero gave Ferdinand the task of pulling up some heavy logs. He wanted to test Ferdinand's love for Miranda. Ferdinand came out successful. Prospero was very happy. He agreed to give Miranda's hand to Ferdinand. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ ہماری سمری آف دی لیسن تھی۔ اب اس کا ہم اردو معنی جان لیتے ہیں۔ پراسپیرو ملن نام کے ملک کا راجا تھا۔ وہ اپنا سارا وقت جادو کے مطالعہ میں ہی گزار دیا کرتا تھا، اس لیے اس نے سلطنت کا کام اپنے بھائی اینٹونیو کو دیکھ ریکھ میں چھوڑ رکھا تھا۔ کچھ وقت کے بعد اینٹونیو حکومت کے لیے لالچی ہو گیا۔ اس نے نیپلس کے راجا کے ساتھ سانٹھ گانٹھ کر لی اور پراسپیرو کے خلاف منصوبہ تیار کر لیا۔ ایک اندھیری رات کو پراسپیرو کو زبردستی اس کے محل سے باہر نکال دیا گیا۔ اسے اور اس کی بیٹی مرنڈا کو ایک پرانے جہاز میں ڈال دیا گیا۔ خوش قسمتی سے جہاز تیرتا ہوا ایک سنسان جزیرے پر جا پہنچا۔ پراسپیرو اور اس کی بیٹی جزیرے پر رہنے لگے۔
इस जजीरे में एरिल नाम का एक रहता था। प्रास्पिरो ने उसे एक दरख्त के तने से आजाद करवाया था, इसलिए एरियल प्रास्पिरो का नौकर बन गया। वो उसके सभी हुक्मों को पूरा करने लगा। इसी तरह 12 साल गुजर गए। एक बार एंटोनियो एक जहाज में सवार होकर इस जजीरे के पास आया। नेपलस के राजा और उसका बेटा भी इसके साथ थे। राजा के बेटे का नाम फेर्डिनेंड था। प्रास्पिरो ने एरियल को समुद्र में एक खौफनाक तूफान पैदा करने का हुक्म दिया। एरियल ने अपने मालिक का हुक्म पूरा कर दिया। समुद्र में एक खौफनाक तूफान पैदा हो उठा। जहाज इस तूफान की लपेट में आ गया। फेर्डिनेंड समुद्र में कूद पड़ा। वो तैर कर जजीरे तक जा पहुंचा। जहाज भटकता हुआ जजीरे के दूसरे किनारे पर जा लगा। एरियल फेर्डिनेंड के पास चला गया। वो मीठे गीत गाने लगा। एरियल की मीठे गाने की आवाज का पीछा करता हुआ फेर्डिनेंड चलता गया। इस तरह एरियल फेर्डिनेंड को इस जगह पर ले गया जहां मिरिंडा बैठी हुई थी। वो दोनों पहले ही नजर में प्यार करने लगे। प्रास्पिरो ने फेर्डिनेंड को लकड़ी की कुछ बाहरी लिखों के डेरों में लगाने का काम दिया। वो मिरिंडा के लिए फेर्डिनेंड के प्यार का इम्तिहान लेना चाहता था। फेर्डिनेंड इस इम्तिहान में कामयाब हो गया। प्रास्पिरो बहुत खुश हुआ और वो मिरिंडा का हाथ फेर्डिनेंड को देने के लिए तैयार हो गया। तो आज का हमारा लेसन इतना ही है। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे। बाकी खुदा हाफिज।